Governu sei anunsia rezultadu rekrutamentu kadetes foun PNTL iha fin de Janeiru ka inísiu fulan Fevereiru tinan ne'e. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira hafoin halo audiénsia públiku ho Komisaun B iha Parlamentu Nasionál, kinta-feira ne'e. Daudaun ne'e, prosesu la'o hela no labele fó sai lai, hein to'o prosesu remata mak foin bele anunsia ba públiku, tanba nia parte labele intervein komisaun rekrutamentu nia servisu. Maibé governante ne'e dehan, pratikamente prosesu kompleta ona, espera entre fulan Janeiru ka Fevereiru nia laran, bele anunsia ba públiku kona-ba rezultadu rekrutamentu ne'e. Ita haree rekrutamentu la'o, rekrutamentu mai para sabre. Ita haree ka komisaun, hal labele kaluar mai, ita hal labele intervein komisaun de servisu. Karena ini kami itu, saya lagi akan dari proses politik. Ini harus itu, mas agora atu kompleta, pratikamente atu kompleta, espera ke iha fulan ne'e ou fulan ne'e sei bele anunsia. No daudaun ne'e, kadetes foun PNTL hamutuk 12.000 mak tuir hela prosesu teste. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.